Uyi. Ẹ o, imẹ tama wẹ si. Ene ka gba fi. My brother, ẹ i sọlele mẹ, ẹ i sọlele mẹ, lahọ. Imẹ sọlele wẹ. Ẹ i sọlele mẹ, rhunmwuda okhuo. You understand? Vbene a ya khin na yi. Ah? Ẹ o, Uyi. Ẹ. Ne u nọ ọtẹn mwẹ. Ẹ, ọ si da ghe wẹ. Ibo ni okhuo mwẹ do dizi gha. Ya wẹ wọ, ya wẹ wọ kiri gbe. Wa tẹ, wa tẹ. Ya wo vbe ọkhan mẹ khin. Ghe, ne I khama ruẹ, u ma gele aro ọmwa ni khin. U gha aro ọmwa ni khin. Uyi, u gha aro ọmwa ni khin. Eko ọkpa wa make 2 minutes, e village na close ẹre. Unu brother twin audio. Eh, wait, see, bros, I wa respect wẹ, say my senior brother, I respect wẹ. Wa wẹ ni wa re, ọ ghi respect, wa wẹ ni wa re, ọ ghi respect, I wa rhie ẹre. But, vbene wa die na, gu mwẹ respect based on my epa every man. U ma understand? Ẹmwẹ okhuo ni, ọ khama mwẹ wẹ, since 5 years ago, ọ wa ya break up. Wa rhie egbe te ẹmwẹ ma mwẹ, my brother. Ne do ebo mẹ duzu ka egbe ruẹ o. Ne do ebo mẹ duzu ka egbe ruẹ o. Oyi. U ya like mwẹ o. Oyi. O wẹ threaten mẹ. Eh, I wa yi khama wẹ the real fact, I threaten wẹ. I dey tell you wetin go play. U ma understand? Oyi. Oh, iye tapa wẹ wẹ 5 years ago, ma. Mama break up, mama good, mama. My brother, ọni ma kan mẹ, ọni ma kan mẹ. That's none of my business. Ọni ma kan mẹ. Do wa break up, wa ma break up, ma kan. Emwi ne ọ khama mẹ, ọ wa ghi rọ since 5 years. You understand? So, okhuo ni ya rhie. Again, ya rhie so. So, stay clear from her. Why? Ẹ, my brother, ẹ, my brother, mi o, mi o. Ẹ rhie egbe te ma ta ma mẹ o. Ẹ rhie egbe ta ma mẹ. U ghi a like mẹ o. Oyi. Oyi, wẹ ma ye gbese. Oyi, oyi di mwẹ zigha. Oyi. A ghi na biẹ a tata bu mwẹ nodẹ. Oyi, rhunmwuda ma de mwẹ, wa de mwẹ zigha. Oyi. Wa ya dọ wọ wa. I, ọ ka gbe ẹmwẹ na. Oyi, wẹ iran de mwẹ zigha o. Egbe mwẹ ya guọ. Oyi. Ọ ye mwẹ wẹ igho ne ọtẹn mwẹ zẹ nọ vbe school, ọ da. Emwi ne uwa wa ru, a? Imẹ ke kpa iwa rẹ ban rre owa, u bu ẹre rre. A ma wẹ ne ọ calculate igho ne ọ lo hia fẹfẹfẹ. Ne ọ calculate, ne ọ khama, ọ do khama mwẹ ne I pay ẹre nẹ. Wan. Ah. Hey, wẹ ghi ma ye mwẹ gie ọnii ma obọ na. Wẹ ghi ya ti pay ọnii. Eni ẹre rhọkpa, eni ma sẹ mẹ hẹ. Wa rrie owa nẹ, ọ rre owa ni ke kpa ban. Ya khama ẹn, wẹ ne ọ calculate ẹre from the day one. Igho ne ọ rhirhi wẹ irẹn ha sa ya fẹfẹfẹ, ne ọ wẹ irẹn pay, ne ọ wẹ irẹn zẹ vbe school. Eke ne ọ i zẹ ye, wẹ ne ọ khama wẹ ya pay ẹre. Ọ ma do kha vbe rẹ, ne I wa khian na, gbe vbe uwu ne igho. It's okay. Ẹ o, ya wa le emwa na, ya wa le owa dẹ. Ọ ma na wa ẹkun. Osazẹ, I wẹ ne I khama ruẹ, kigho kigho ne u lo mwẹ, I bu wẹ a dee ne u miẹn na calculate ẹre, ne I pay wẹ back, ne I miẹn na wẹ marriage ni in peace. Imade, Imade, ọnii wẹ tie mẹ, unu miẹn. Ọ keghi gele rhie ma wẹ ikhuo muẹn. Iye biẹ egbe ne ikhuo nẹ mu. Ẹ, I tama ruẹ, do wa mẹ gbe uwẹ, ọ ne gbe mwẹ. Obọ mwẹ vbe eva, I ya gba zan ne egbe mwẹ. I ma gualọ igho ruẹ. Ughọ ẹre. A, u vbe na miẹn wẹ u mwẹ nene igho. Wọ. Ẹ, Uyi, u gbe emwi, wa gbe emwi. Nke ọ nọ, wa okiekie, ne wa rẹ ọka gbe ke ladian. Kẹkẹ gbe emwi. Ẹ, sẹ bọyọ wa o. I wọ ni egbe miẹn wẹ ne Imade. Odọ ni fua. Imẹ mu odọ ni fua. Fua. Ọ wẹ wa ta nọ. Ọ wẹ mẹ ta. Ọ ta. Uyi, ne ọ na tẹmwẹ ne okpia nọ. Ma vbe wọ kpa, ẹ i re ma biẹ, ẹ i re ma gie wọ. Ẹ i ya wọ fua nọ. Wẹ ti gbe rhọkpa. Wẹ rre gbisan. I gbisan. I wẹ ne khama, wẹ rre gbisan, uwẹ emwi rhọkpa. Mẹ gbisan. Isha. Ẹ, esagiẹn ọre ima egbe, ọ ya mẹ ghe wẹ. Wa, do ka gbe ladian, ẹ ne uwa ta na. Ẹ i mẹ ta na. Ẹ i mẹ ta na. Uyi, lare. Osazẹ. Ena. Uyi ro vbe nẹ. Uyi ro vbe nẹ. Ọ sunu, wọ wẹ do vbe ne uwa dee. I tama wẹ okhuo ne u si ẹre. Ọ ye sẹ okhuo ni. Ọ si mọ dẹ. Ọmwa. Ọmọ bọ ikpẹgbẹ vbe ẹkpo uhunmwu ibuẹ yo, ọta ni a nọ wa ẹre na. Wa wa rhie emwa ni tọ, ne imẹ a jajo wa vbọ. Vbene a na miẹn egbe, ererere ima hia fẹfẹfẹ nọ, nọ ya vbe enikaro, ẹki ne uwa, ne uwa do na, osẹka ne uwa, ne uwa si ye egbe uwa egbe na. Ọ ti vbe ọyan ne uwa, ne uwa si ye ẹvbo na na, okhuo ọkpa ghi na kpọ ọkpa ba vbe okhuo. Vbene a na miẹn okhuo kpọ vbe na vbe. Wẹ vbe oyi. Nene okhuo na gha na. Ọ ye ru ọrriọ ne uwẹ rhie ẹre. Ọ ye ru ọrriọ. Baba, dame ọre. Emwi ọkpa miẹn ta vbe evba. Ọdiọn, ọ wẹ emwi ọdiọn, ọvbokhan wẹ emwi ọvbokhan. Ene ọdiọn ma na diọn, ọvbokhan ọvbokhan. Ẹ i vbe ọgba. Osazẹ, emwi a tama ruẹ na, ghe ọ gha rrie orhiọn, ọ ma rrie orhiọn, Osazẹ. Vbene a na miẹn ọtuẹn, ọ rhie mẹ yin nẹ ne a ru yi, ihẹn kan gban piọ, ọ nọ ta. Kakabọ. Imẹ ne okhuo ni ya nẹ, ne ọ khian rhunmwuda ẹre wu na. Si a ne u biẹ tobọ ya si ugoli gbe ẹre. Ẹhẹn. Báyìí wẹ jẹ ni ọkùnrin. Baba, isẹ. Baba, wẹ gbẹ kua. Baba, idamwẹ wẹ. Osanobua, emwi ne egbe na gha rhie okhuo ne ọ ma sẹ ne uwẹ na yi na rre. Ẹni dan sunu ne emwi ne ọ ma ya rre. Baba, okhuo ne Osanobua rhie mẹ, ẹ na khin. Ọ i ma dee. Osanobua gha rhie okhuo na nọ. Ọtẹn ne gbẹgbẹ gie, gie ọkpa rhie abẹ yin. Bẹrẹ ne ọ yin ọnọ yi. Ẹnẹ mẹ na zọlọ vbe ẹse ọ. Iran mu eguẹ ne iran guọghọ ye otọ ne awa ne ọ mu si na ẹgbẹ na, wa ni mu gualọ. Uyi. Olu ye tie ẹre. Iran ni ka wẹ ne ọ sọ okhuo. Baba, wẹ ne ọ sọ obọ. Iwẹ ne ọ sọ obọ mẹ. Ne ọ ma sọ obọ vbe uwa. Mẹ ne ọ vbe kẹ nẹ, ne ọ vbe kẹ nẹ. A gbe wẹ yọ. Ẹ wẹ na gbe. Ya wẹ na. Dama ni wa na gbe nẹ wẹ, a wẹ yin mẹ. A wa na gbe wẹ, yin mẹ. A wẹ yin mẹ, wa na gbe wẹ, yin mẹ. A wẹ yin mẹ. Awa. Awa. Uyi, uyi, baba, uyi, uyi, uyi na mu egbe mwẹ ya gele rhie okhuo ni. Owa ni, owa erha mwẹ ni, ọ wa rhie ẹre wẹ. Rhunmwuda ọre, ọre, ọ tama mẹ, I wa rhie ẹre, ọ wa wo fua. Wẹ tama wẹ na. Owa erha ima nọ, owa erha ima nọ. Wa rhie, wa rhie ima dene. Vbene ọ wu wẹ, erriọ ọ wu imẹ. Ah, ah. Ọni na wa ta na, iye die do die ba ya. Ah, ah. Osazẹ, ivẹrẹ yan ya bu ẹguan ye, wẹ wo. Okọ ni ọtiọnrẹn ọse ọre, ọ wẹ imẹ khian bu ọre ude. Ne ọ ba ghẹ ya do ude. Ọ wẹ sokpan ọkpa nọ vbe ne ọ ma na rhie ikpọ, irẹn ghi rhie ẹghẹ ne ọ ba ya do ude. Vbene a na miẹn wẹ uwa yo ẹdamwẹ wẹ fi ọhan ba vbe okhuo na na nian. Iwẹ ni khama ruẹ, ẹmwẹ ne ẹgbẹe nẹ rhie, wa si okhuo awa, vbene okhuo ni ma bu ẹse na. A tie ikpia nẹ vbene a ye owa. A fo de mẹ yọ. Ẹ tọ mẹ mẹ emwi ne okhuo ni mẹ nọ re. Na mẹ ihe kẹrẹ gba fẹ yọ. Mẹ i ta. Enu wa na mẹ nọ sunu na, ọ ma sunu na ni ma na dẹ. Wa rhie efa na mọtẹn. Wa rhie fi mẹ. Wa rhie fi mẹ. Erha uwa ke do wu, ọ ma mu ẹn yọ ọmọ dẹ. Wa rhie, u vbe dia khẹ ẹrinmwi. U vbe dia khẹ ẹrinmwi, a ma wẹ ne ọvbokhan rẹn wa kọ gai, sokpan ne ọ miẹn akhuarho mu ọ ya gu ẹre. Ẹ tu khian rhie okhuo, ẹ ne ọ rre agbọn, ẹ rhie okhuo. Wa miẹn erriọ gha khan wẹ, wẹ rrọọ. Ekherhe mẹ ya gu ọtuẹn gu igho Osazẹ ekherhe. Ekherhe, ọ wu ugbẹn ne ọ rrọọ, ne ọ ghi do rẹn wẹ ọtuẹn ka lovbiẹ kẹ, ọ ka zẹ ọse, owẹ guẹ na zẹ obọ. Sirra kọmọ wẹ ghele na ye ẹrinmwi, wa wu nẹ wa zẹ obọ. Wẹ, ẹ? Iwẹ ni ka mu uwa, ne ọ gha ya mẹ ne ọ ma, emwi na wa gbere egbe mu ẹre vbe owa, wa do si okhuo awa la emwa, ne a do miẹn wẹ a wa fi uwa ẹre. Iye. Vbọ khin? Iye, wa na ru ne ọ rhie obọ vbe ọmọ ẹre. Eh? Vbene uwẹ ya ru ne ọ ye na gie uwẹ gualọ oghọghọ nẹ. Eh? Ẹmwata. Made. De emwi ne ọ rhie oghọghọ nuẹn? Vbe ọ rhie oghọghọ nuẹn, Made? Hey! Ọ wu yi. Ma de vbe mwẹ. Oghọghọ rre evba. A wẹ ma rẹn. Oghọghọ rrọọ ye khin. Hey, ọvbokhan. Iye, uyi ọkpa ọre emwi ne ọ rhie oghọghọ mẹ. U ma na ku eba nian, ọnii nọ wẹ u gualọ oghọghọ mwẹ. Ọ wa ma vberriọ. Ọ wa ma vberriọ vbe mwẹ. A gha miẹn ighẹ erriọ nọ, u na wa rọnmwẹ uyi, wẹ wa ghe nian, nian ni khin, enian ma khian ghe ne u khian rọnmwẹ uyi, ka mwẹ ivbọ. Ẹghẹ ya khama wẹ, I gu ẹmwẹ obọ vbọ. Emwi ne ọ khian rhie oghọghọ etẹbitẹ nuẹn, ọre Osazẹ. Ma de uwẹ imianmian. Vbe imẹ la wo du vbiẹ yọ rre vbe ovbe. Ma de kpaegbe vbe ovbe ni, imina ni, kpaegbe vbọ. Ẹgie sẹ ye ye. La wo wo. Rhunmwuda, a do ye ẹkpita wẹ imina da, ekọ ọmwa ye ẹrinmwi, a wa. Wẹ kpe ẹmwẹ ne uwẹ ta na. Hi! Ma de u mianmian ẹgbọn nẹ, ne Osazẹ la vbe egbe wẹ. Hey! Emwi khare, ma miẹn ẹdẹ nene ne ọvbokhan okpia na ne uwa tie ẹre uyi na, ẹdẹ ne ọ rre. Ẹdẹ rre wa rẹn wẹ ebaria ẹre nọ. Ebaria ni, ọ wa gbe ya adesẹ rere, ebaria, ọ wa rrọọ, ọ wa rrọọ adesẹ rere. Imẹ la wẹ. Rhunmwuda, emwi ne imẹ vbe iyuẹ bẹghe, I tota na. Wẹ gha ye gedege ne ọ rhie osẹ. U bẹghe ẹre. U bẹghe ẹre nẹ. Emwi ne ọ khian rhie oghọghọ etẹbitẹ nuẹn, ọ Osazẹ. Ọ Osazẹ nẹ. La wo wo nẹ. Lahọ. Ọ gha ye vberriọ, wẹ na wu wẹ, erriọ ne ọ wu wẹ, uyi wẹ khian zẹ. Wa kẹdẹ ne ẹdẹrriọ, wa wẹ ẹvbo nian wẹ wẹ, u mwẹ ye vbe mẹ. Gia wa bakha wẹ I te biọ, I ma ghi biọ, ẹmwẹ ọ ghi yuẹ. I ye uyi ni, u sẹtin ya wu iye, ya dugie ọmọ, ya wẹ marriage ni, ọ ghi mẹ ne yuẹ. A wa, ẹ sunu. U miẹn mwẹ evba, emwa, izabọ na, ẹ i ke yuẹ, ọmọ ni, ẹ i ke yuẹ. A wa wa. A miẹn mẹ, ukpọn nọfua ni yọ ye ẹkun mwẹ na. Ọrọre ọkpa sẹtin a rre agbọn na, ne ọ do rhie ibi, ne ọ ya siẹn yọ, siẹn vbe ẹkun mwẹ, ne ọ ya mu ama yọ, ẹ sunu. Ẹ sunu, ma de, vbe mwẹ, wẹ ọ fi ekhọe werriẹ. Iye, emwi ne uwẹ ru Osazẹ na, ọ ma. A, ọ ma dede ne ọ mu okhuo mu yan wẹ na. Wa mu ne odẹ ma gua yi. A, vbene ebo ni ya ne uwẹ sẹ. Ma de. Ao, Osazẹ na gha ọtẹn uwẹ ne okpia, ọmwa na wẹ vbenian na vbe uwia khae. Emwi ne uwẹ ru na ma de, ẹ ma. Uyinmwẹ ne uwẹ yin na, uyinmwẹ ne uwẹ yin na, ekhu wẹ kha mu wẹ ghe ọgbae. Uyinmwẹ ne ọ gbae uwẹ yin na. Ao, vbene ebo ni ru ne uwẹ sẹ. Uwu wa ke school rre na, wẹ ebo ni ghi rọre. Oh, ma de, ma de, ọse ọmwa khama ọmwa gha kọn ọmwa wia. Uyinmwẹ ne u yin na, eke ne u fi rre na, ẹ eke ne ọ gbae ma de. Ẹ, Oyoghama, the side ne uwẹ ye vbọ? How? The side ne uwẹ ye na rhunmwuda mẹ, mẹ eke ne uwẹ ye, mẹ eke ne uwẹ vbe mudia yi nian. Mẹ dọ si mẹ wẹ khin o, a dọ si Osazẹ, ẹ wẹ khin mẹ ma hẹn. Ao, ma de, u na ru emwi ne ọ gbae, I gha rre side wẹ. Sokpan vbene u ru emwi ne ọ ma gba na, I rre side wẹ. Ebo ni ya nuẹn gbe. Ao, ọmwa ru wẹ emwi ne uwẹ ru Osazẹ na. Ya wẹ. Vbene imẹ rẹn wẹ sẹ, u do zigho ne otọ, u zigho ne ukhunmwu ne okpia. At the end of the day, ọ do khama wẹ ghe irẹn rhie wẹ. Ẹ o. Vbene egbe yin uwẹ sẹ, wẹ a ti biẹ ọre. Ẹ o, vbe imẹ ghi ru na. Vbe I ru na. Osazẹ ma ha mu wẹ wẹ, mẹ ha miẹn ne ọ calculate igho ni nẹ, ne ọ lo mẹ ni rhie nẹ wẹ. Ma de. Ọmọ tama wẹ a. Ma de. Ọmọ. Eje mẹ ne ọ calculate igho. Vbe ọ khuan igho ne uwẹ mwẹ ne ọ zẹ uwẹ rẹ? Vbe ọ khuan nene efe ne uwẹ fe na, ne ọ zọ wẹ na? A wẹ nene Osazẹ a họn wẹ. A họn wẹ. A wẹ Osazẹ dọmwa ne ọ wẹ mẹ ne ọ wẹ na, nene ọ wu uwa na mẹ na gbe ọmwa na. Ma de, uwẹ ne ọ wa khian Osamuyi ne ọ gbe ma ye ẹse ẹre na. De emwi ne ọ zẹ uwẹ na, ọ gha emwi ọ mu yan wẹ ma de, avbe bu egbe ọmwa de, bu egbe ode na. Ẹ, Oyoghama, ẹ ne uwẹ wa beat around the bush na, u na wa like Osazẹ. You people can continue. Wẹ suẹn, mẹ vbe lele ọmwa vbe. Ha? Ẹ ne uwẹ mu yo mu rre na, a wẹ, a wẹ na ẹ. Cut the crap. You can go ahead. Ma de, a de ghi mẹ like Osazẹ. A wa wẹ mu yi mẹ gbe na. Da wa na a rre miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọmọ, I ma rẹn ọmọ ọdọ. Emẹ sọrọ ne ọ ma rẹn ọmọ ọdọ na ma wa yọ ẹgbẹ. Ne imẹ ya lele, ọmwa ne uwẹ ka lele nẹ, ne imẹ ya lele. Osanobua gbọnmwẹ ne okhuo vbe agbọn mwẹ. I ọse ne ogha. I ọse ne ogha. Ọse ni kpogui ẹ mẹ khin. Ma de, emwi ne u ru na ọre emwi ne ọ gbe, rere ori yo ne u de werriegbe rre. Ẹghẹ ne uwa ya regret ẹ, ẹ tie mẹ. My sister, I mwẹ ni o. I made up mind mwẹ nẹ. Ah ah, everybody has their own choice. Iran mwẹ choice iran, Osaze mwẹ ọghẹ nian, mẹ hama Osaze, go ahead, ya marry ọmwa mwẹ. A ke wa ready. A ke wa vbe je school vbe wẹn. Ọ gha rhie emwa ni je school je Osanobua, ẹ gu mwẹ je school, vbene ima je school ne wa like. Ọ wa ma ne uwa hin. Vbene rere vbe wa gbinna, ọ wa ma. Ọ ma. Eke nọ ẹsẹ vbe rre vbe ye rre vbe je vbe ẹki na. Ẹ je school, ẹ school je a. Uwẹ do insult me, abi ti do tuọ mẹ. U do insult me, abi ti do tuọ mẹ. Rhunmwuda imẹ kẹnu je vbọ. I ma understand. Emwi ne u unu ta. I ma understand. Ẹ school fee ọmwa werriẹ. De school fee wẹ werriẹ, yọ gha ma. Yọ gha ma. Made. La wo wo, la wo wo, la o. Du ye o ni ma gha sẹ. La wo wo. Gba egbe mwẹ mwẹ na. A o, vbene imẹ ya ru Made, ọni wẹ mẹ ye mẹ. Iwẹ nu gba egbe. Vbene I te ma tama wẹ na, ya miẹn wẹ vbe odẹ na to ma na khuọnmwi emwi gbo. Mẹ te gbe suẹn ku, erriọ wẹ. Hey! Mẹ je. Ba vbe iwinna Osaze. Ba vbe iwinna Osaze. Ya tile. Ba vbe iwinna Osaze. Rhunmwuda imẹ do te ma tama wẹ na, wẹ ghi My sister, ọmọ wẹ a rrie owa. Ijọba ọni sẹ, unu ẹnu ẹgbẹ vbe mu yan wẹ. Ah ah, okhuo ne mose ne mọ yin okhuo vbene I khian. Vbene ẹguae ni ya nu wẹ sẹ. Yo, ẹguae ni, ẹ yi vbe, I miẹn orhiọn ibiẹki. Ya miẹn vbe odẹ ọgbẹn so, I wẹ wa rrie, ọ wẹ te I hia send igho guẹ. U gu je school nẹ. Yọ gbẹn nu wẹ tọrọ ovbi mẹ. Ẹ u. Yọ gbẹn nu tọrọ ovbi mẹ. Egbe tọ ni, ọ si wẹ khin. Egbe wẹ wẹ. Ẹ tọ ni. Egbe wẹ wẹ na bi wa kpa. Ma vbe wẹ. Mẹ a kpa gbe. Ma vbe Mẹ a la wa. Wẹ sẹ ne Osaze ẹ. Sẹ ne Osaze ẹ, yọ gha ma. Inu wẹ wa je, inu wẹ ya gbẹna gbẹna ya, wẹ dede mọ. Wẹ na nọ muẹ. Ọ tọ gha gbọ vbe tọ ghe. La wọ iwinna nọ muẹ. Mẹ wẹ fi obọ ya o. Mọ ne Osaze fua la wo. Ye ti mọ ne Osaze fua. Ye ti mọ ne Osaze fua. Ubi a u na yi. Ah. Ọ ye vbe na miẹn wẹ rhunmwuda ẹre, u do rhovbiẹ mwẹ ginna. Igbinna ne u gbinna, ọghe Osaze nọ. Wa wẹ, u ya tie Osaze nọ do gu wẹ tota mwa. Wa wẹ gba continue. Made! Made! Wa vbe ghi Made o! Wa vbe ghi Made o! Wa Made! E o baba, e o. Akpọnmwẹ sẹ ma je school. Ine rere mwẹ wa gbinna, agbọn emwi ye otọ ma gua tie ọ ma sẹ. Ọ ghe Made ma je school na. Imade ne ye mu Osaze ku. Imade wa do khian, ẹ mu fan vbe owa. Ijere o, okhuo ne ọ ma je school ma o. Ovbi mwẹ Osaze. Ne uwa na ibiẹka yi nọ. Uwa na ibiẹka nọ. Ugbẹn ovbi iyuẹ, ovbi erha vbe iyuẹ vbe sẹ okhuo ni hẹ. Iran ni da sunu ne emwi ne ọ ma ya rre. Mẹ ma ghi ho ne u lele ẹgbẹ oyan gha rra ne u gu ẹdẹ ẹki ọkpa te u ghi lele ẹkhọn. Sẹ ne I ya ye obọ Osanobua, a gha te wa mu gbe izẹ, a ma na rhie unu, a kha ne uwinna rhie ebe diọn ra. Wa vbe Osanobua ghẹ wẹ egbe so wa rhie okhuo na, u khian tọ. Wa vbe Osanobua ghẹ wa rhie okhuo na, u khian fe, agbọn khian ma wẹ. Ẹ ọ ye emwi na ya de vbenian na. Emwi dan sunu ne emwi ne ọ ma ya rre. Sẹ Osanobua rhie okhuo ne ọ ma guẹ. Emwi ne I tama ruẹ na, ọ ghi rẹn ẹmwẹ ne okiekie, I khian tama ruẹ sẹ ne ọ dẹkẹ ẹmwẹ mwẹ na. Wa rhie orhie, u ma rhie uwẹ. Ha? Ovbi erha vbe iye, wa wa gbinna, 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 ba vbe okhuo ọkpa. Deghẹ te ẹghẹ rrọọ, de emwi ne a rhie, awọdiọn wẹ ro ne ọ miẹn ẹzẹgiẹ, okha rrọọ ne irẹn te tama. Vbene a ta sẹ ẹghẹ ne ọvbokhan na so vbe a leke na, ọ wẹ o, a ka ya nọ dọnọ wẹ o, ọ rhie ẹre, ọ ma he sẹ ukpọ ọkpa vba, ne okpia do ye otọ, ọ wu. Ne okhuo na werriegbe kpa ya rọnmwẹ okpia na te ka ya na, ọkpa sẹ okhuo ni, ẹ tọ gha rre agbọn nian, wa ghe tọ ghẹ rhie okhuo vbe ẹghẹ wu. Ha? Ẹ gie da wẹ sẹ vberriọ, si a ne u gie uyi rhie. Baba. Vbene ọ wẹ irẹn miẹn ọnii, ọkọ ẹre kẹ ẹre ni. Irẹn vbe khare. Ya wo vbene u khare. Ọkpa yi nọ, ugie ọmwẹ ni, iye ra. De ọnii u ghi vbe kẹ, de iwu khian yo, ọgbọ ba ẹgbọ ọmwa ye emwi ọnii wu, sokpan na miẹn te iran si wu. Sẹ ẹmwẹ na. Ọbọ wa vbe tama ẹn, ọ wa vbe rhie ye owa ni zẹ vbe amwẹ. Iran eva rre do odọ. Ọ die ẹvbo na nọ tota. Ne ladian, ọ gha sẹ owẹ erha mwẹ ni. Ẹmwẹ ne imẹ ta, a ma wa ta yan. Ekhọe ne Osa ya mu ẹwe ne ọmwa mwẹ, ẹ a ya mu ẹn. Uku ejọ nian wẹ ẹmwẹ ne I tae, vbe uku ejọ wẹ u sẹ rae ne ọtuẹn vbe uyi a. Irẹn ẹ i kue yọ. Ẹhẹn, u kue yọ, vbene I ta ni gia ye vbe yọ. De uwa ma ghi kue erha uwa ọre yọ dẹghe vbe dẹghe wẹ, ọtẹn irẹn ne ọ diọn ọghe ọkaegbe, ọ te hia. Ọ ru si ọdamwẹ, de emwi ne baba rhurhu yi, emwi na na ya kpo ne ọ na gbọnnọ egbe ya, erha yi ne ọ na ma egbe, erha na te hia vbe nẹ, I te hia. Okọ ni rẹn te fi ekpa vbe na fi ọvbo sokpan ne ọ miẹn mwẹ, ọ wẹ egbe sẹ yẹn, ọ khian zẹ kpẹ. Uyi, bros, I vbe zẹ mwẹ tie ruẹ ena. A do lo owe yo, lo owe rre nẹ, ẹmwẹ ke na lẹgbe rrie, isagiẹn ọkpa, ẹ ma ẹre khin. Levba sẹ evba, ọkaegbe vbe gu mwẹ guan sẹrriọ wẹẹ, irẹn werriẹ vbe ivbi sunu na. Vbe uwu evba, I fo bẹghe nuẹn wẹẹ, ne u rhie Imade zẹ vbe okhuo ne a rhie owa. Sokpan ọkpa nọ, ugie ọmwẹ ni, I ra. Wẹ sẹ sha, akpa wẹ u ma ye vbe kue o, u kue o, imẹ a ye vbe rhie ẹre. You understand? Uyi, a wẹ te imẹ kue, de ima kue, wa ye vbe rhie ẹre. Ọnii ne uwa tama nọ. Ya ye vbe rhie ẹre ye owa zẹ evba. Kọyọ. Sazẹmwẹ. Kọyọ. Kọyọ. Iye, wẹ ne I sẹ dee do gu ruẹ guan. Rhunmwuda vbene uyọnmwẹ mwẹ ye na, ekhọe ya rhia mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ya te vbe mu mwẹ ra die emwa rre na. Ọ mwẹ esi, ẹ i miẹn ruẹ yi, I ma miẹn ruẹ odẹ dan, ẹdẹ ọkpa, obọ ne ọ maa ọ ya mu mwẹ, u mu mwẹ zẹ vbe ọmọ. Uwu evba, I na wẹẹ ne I lele ọtẹn mwẹ ra die emwa rre na. Ne ọ kan ugiọnmwẹ iran eva, iyobọ yọ, iran rọnmwẹ egbe zẹ vbe odọ gha mwẹ. Sazẹ, ẹmwẹ ne uwẹ ta na, wẹ yayi wẹẹ orhiọn uwẹ, ekhọe ruẹ, ọ na ke rria. Rhunmwuda vbene uwa miẹn mwẹ na vbe mwẹ, I i rhie obọ ye emwi dan yeye. I i mwẹ ghẹ vbọ, I i vbe gu ọmwa vbe fi obọ ya amẹ ne ọ roro. Akpọn Osanobua wẹ, u ta ẹmwẹ ban wẹ, vbene u ya, ke obọ ne u ya ẹmwẹ ro na, u ma miẹn emwi dan dẹ. Vbe imẹ wẹ yayi ighẹ ẹmwẹ na ne uwẹ ta na, ọ ku ẹghọ rre Asazẹ. Ọ ke mwẹ ekhọe rre ye. Na wẹ ọmọ ne ọ sọe. Ẹghẹ ọ ya khama mwẹ wẹ, go ahead, you dey go ahead. Iye uwẹ na ghi mẹ rre. Irẹn vbene uwa khare nẹ, ọtuẹn tọ ghẹ ne ọ kpa mwẹ. Vbene uwa rhirhi vbene ọ khọn wa ẹre, wa sẹtin ghi khian ẹre, u gie ọmọ nẹ. Yo gha ma. Yo gha ma gu mwẹ ghọghọ, gu mwẹ ghọghọ o. Sazẹ vbe orre. Vbọ ru nian na gu ẹ? Osazẹ. Ọrriọ ma do khama mwẹ wẹẹ irẹn ghi gui, irẹn te ima rre ọtiẹn ni kherhe. Gu mwẹ ghọghọ, a gu mwẹ ghọghọ, orre, ya vbọ khin na? Orre, gu mwẹ ghọghọ, orre, yo gha ma gu mwẹ ghọghọ. Dobọ mwẹ gbere, a khian otọ. Osazẹ rhie owa do khama wẹ wẹ irẹn ghi gui, wẹ na gele yayi. Iya vbọ sẹ ne yayi, ekhọe kere. Wẹ na gele miẹn vbe obọ. Why not? Rhunmwuda te u la wẹ ekhọe ghẹ. Osazẹ na khama uwẹ wẹ irẹn ghi gui, wẹ ma gualọ emwi ne ọ rre, u ma gualọ emwi ne ọ rre vbọ. Ọ gha ugbẹn ne ọ vbe ne ebo ni zigho ne otọ, zigho ne ukhunmwu ẹsẹ, at the end of it, ughughu ma rre ovbi ẹre. Ọ na do khama wẹ wẹ irẹn ghi gui, u na gele miẹn. Wẹ o, wẹ ya kan mwẹ. Mẹ kevbe ne I na, mẹ sa de ne I na. Wẹ ti ghọghọ ni mẹ. Oh, a de mẹ guan vberriọ na, ma rhie mẹ ma ghọghọ nọ. Wẹ vbene ọ ya to fẹn wẹ ne ẹghẹ na giẹn vbe ẹrhu nọ. Wẹ. Ah, ewa ma, ọna ne uwẹ ru na yerre wa vbe wọ wẹ. Yerre wa vbe wọ wẹ, yo gha ma. Yo, obọ mwẹ gberra. Ya khian vbe ọghe mwẹ ọgbọn ma ye ẹse mẹ ma khin. Mẹ a khian vbe wẹ marriage mẹ, mẹ gualọ vbe ọgbọn ma ye ẹse evba. Ah ah. Sokpan ọkpa nọ ne imẹ khian wa khama uwẹ, u gie ọmwẹ ne u vbe a do na. Mẹ die evba. Mẹ te a rre marriage ọgbọn ma ye ẹse vbe aro vba. I de o. U gha ma. Ẹ i tie mwẹ o. Ọse ma vbe wẹ khin, u mianmian. Ọse ma ye khin o, imẹ ma khama uwẹ ma gue na. Ma ye miẹn egbe wa ye tuẹ egbe. Sokpan ọkpa nọ emwi ne ọ da mwẹ vbọ, ẹ i re I kha wẹ iran ya bọbọ gie ọmwẹ wẹ. Imẹ wa kha wẹ iye ọmọ ne ukpogieva, imẹ khian wa khin. Ukpọn ni iyuẹ na jọ, te wẹ a na jọ. Sokpan vbene u ya ruẹ na, mẹ te do aghọghọ vbe ugbọmwa na gbọn mwẹ ẹse. Ee, la wa o. Wẹ vbe ọ da rhia khin ye ẹmwẹ rẹ? I rhia khin ye ẹmwẹ rẹ. Vbene I gu ruẹ guan sẹ, vbene I khama ruẹ sẹ, u wu je school nọ wẹ, a ghi mẹ ne illiterate, mẹ ne illiterate, ẹmwẹ ne imẹ ta wẹ la wẹ. A i tie wẹ illiterate. Wẹ nọ. Mẹ vbe mẹ a tie wẹ illiterate. Ne imẹ na gu wẹ guan, ebo mẹ zẹ ne uwẹ a biẹ do. Ao, akpọ wẹ ma tie mẹ illiterate. Vbene imẹ gu wẹ guan sẹ, te uwẹ a miẹn mẹ vbe obọ. U na ghẹ wẹ illiterate khian, u na ghẹ vberriọ ni. Vbene I gu wẹ guan sẹ, ọ ma rrie owa imẹ, ẹmwẹ ne illiterate ta, ẹmwẹ agbọn ni. Ẹ ma nian. Ọ ma ni sẹ ne uwẹ wẹ mu fua, ọ sẹ ma hin. What are friends for? Igue o, ọna wẹ tie mẹ ba. Evbi ọ ma sẹ na tie ọmwa ba. Ọna wẹ tie mẹ ba. Ọna ma sẹ na tie ọmwa ba. Wa tie mẹ. Wa tie mẹ ba na. Akpa uwẹ gele ghi mu ọse, uwẹ ghi mẹ wẹ ọmwa agbọn, vbene imẹ advice wẹ sẹ. U na wẹ ẹmwẹ agbọn ni khin ne illiterate ni ta. Ẹdẹ ọ vbe tie mẹ o. A wẹ illiterate ne u ya. Yo, mama. Uwẹ a wẹ ne ọ rre ọvbọ nọ. Iya, yo, mama, wa sẹ vberriọ nia. Yo, mama. Ọ ma khian, ọ ma ọrria vbe iko mu ẹn. Talọ. Iye, vbene a na miẹn ghẹ Osazẹ fo bu gie ọmwẹ na ni ma vbe ọtiọnrẹn. Ọ khẹke nọ, ne u ya khama erha mwẹ wẹ, I khian do ugie ọmwẹ. Ugie ọmwẹ ne ọ yan okhuan. Ẹkhẹn mudia ghe, ẹ khian nọ mwẹ ẹdẹnẹdẹrriọ. Ọ ma vbe khẹke ne I vbe lele ruẹ a khian. Ọkpa mẹ te jọnyọ. Ẹ ovbi mwẹ, unu ọ rhie ekhue, ekhue na sa kpo. Wẹ ọ khian rhie ọdọ rre emwi mwẹ, ọ khẹke ne uwẹ tobọ vbe a khian, u vbe a ye unu ẹn khama iran, vbene uwa ya rhie ọdọ rre. Ọ ma vberriọ ni. U gha lele mwẹ a khian ne ima gba yi. Ọ wa ma vberriọ. Emwi ne ọ sẹ ne I na nọ ẹre wẹ, ne I miẹn ke na tie tailor mwẹ, ne tailor mwẹ vbe take care measurement mwẹ. Ne ọ miẹn na sukpọn ne ọ yan okhuan ni ma. Ne ima miẹn na pẹpẹ tie erha mwẹ, ne iran rẹn wẹ, u hia ẹre egbe mwẹ. Ẹ ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ. Ọ ghe ukpọn ne uwẹ wa kha ne ọ rrọọ ne ọ ghe tailor, isẹ. Khama tailor wẹ wẹ ne ọ mwa wẹ egbe ne ọ sẹ ukpọn wẹ nuẹn ne uwẹ ọkpa ye ukpọn wẹ. Ne imẹ wa yọ na, ọna wa ma mwẹ. A wẹ ọnọna ke mwẹ kevbe ẹdẹnẹdẹrriọ, ya ya lele uwa khian. Isẹ emwi mwẹ. Iye graduate ẹ ti yọ na rre evba. I, ọ ma o, ke na miẹn ọmwa sa gie ọmwa sẹ, ọ wa ma zẹ, ọnọna a yọ. Ọ ghe wẹ ne uwẹ tie tailor wẹ rre, isẹ mwẹ vbe ya o. Ọ ma do ba vbe, afianma ẹre. Iye te ghọghọ vbe ẹdẹnẹdọ. Hey! Ediọn vbe ediọn ya mu uwu eghe. Iye graduate, iye graduate, iye graduate. Eo! Ọyẹn vbe gha si iye mwẹ kua. Ma vbe uyi a mẹ kua wu. Iye. Ọsẹ ba. Ọsẹ ẹdẹnẹdọ. Ọsẹ ẹdẹnẹdọ. Ọsẹ ẹdẹnẹdọ. Imade. Imade. Imade wẹ. Ìyá fa. Ẹ dé o. Ebi a gege Ẹdo rẹ. Tene wa si ghe Ẹdo rẹ, ma mwẹ, ma wo obọ wa rre Ẹdo. Ìyẹn ọmọ ikọ eso ni wa receive pan, so ya gege tidy some issues. Okhi wẹ na, mẹ ma understand ẹre o. Ẹ o, ya rre wa khue. Ya rre wa khue. Ẹ wọrọ ya push iwe so no, ma understand. Iwinna push a je na mwẹ. Ẹ wọrọ ya call iwe. Okhi obọbọ. Wa jẹ do, wa rre. Ẹ ghi mi gbọ nọ dee. Osanobua ne u suẹn yọ, ne u suẹn yọ. Made! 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 Yo, Made. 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 Yo. Yo. Ọdafẹn wẹ. Ọdafẹn wẹ. Ebo fẹ ni wẹ, ne uwẹ a ma, uwa ma miẹn egbe ra gbẹgbẹ. Ẹ baba o. U ma lẹkọ ọmọ ni mi ni wẹ ne uwa te egbe vbe ọ ne ọ wẹ egbe yọ egbe. La ni sẹtẹ mwẹ. Ah, vbọ hin? Ne wa rhulẹ do wa kpa. A rhe wa zẹ mẹ khin ne I wa tie vbe avan. I wa do khama wẹ ghe osisi gbọn mwa wa. Ẹ o, baba, ẹ o. Iran wẹ iran ye osisi gbẹ wa o. Ẹ ma ta ọgẹdẹ. Ẹ o. Ìwọ ma ta, ma ta ma mẹ, ẹ ma ta wẹ ta na. Ọmọ ne ọ tama mwẹ. Ọ wẹ si ne iran na wa fi iran na te rọ ya rrie hospital, wẹ a miẹn egbe ẹre sẹgẹ sẹgẹ. Sẹsẹ, sẹsẹ ya nọ sẹsẹ. Sẹsẹ. Made ma gu mwẹ guan fo, a i gha guan fo, a guan fo, a wu. Made, ẹmwẹ ne ọ wẹ sẹ okpia gbọn na. Iran ukpo esi ọ wa la rrie. Made! Made! Ọmọ te do tama, u mẹ i gu mwẹ i guan fo. A rhe gha guan fo. Made. Mẹ expect ẹghẹ ọ de kpotọ. Made dẹgbẹ o. Ẹ o, Made ghi okhuo ne ọ dẹgbẹ. Ẹ o, baba, guan ma guan, ẹ mẹ rriọ wa je. Ẹ Made ye gbe ovbi ọgha ya dẹgbẹ o. Made! Ide nene ya ghẹ dodo nọ na dẹgbẹ otọ ya da wẹ ji. Ẹ o. Made vbe ọ gbuẹ, I ma miẹn. Mẹ ra guan, I ma wu. Why sunu nẹ? Yọgha ma. Wa gbẹsẹ wẹ. Why you know what I? Imade wẹ gbẹmẹ gbẹ. Madonna. Ye, Osazẹ ye obọ ẹvbo rria o. Osazẹ ye obọ ẹvbo rria o. Ọkpọkpẹ ni a tẹ ọmọ ẹvbo. Osazẹ ọkpọkpẹ ni a tẹ ọmọ ẹvbo o. Iye. Made. Made. Ye. Ye, Osazẹ o. Uji wu. Ye, Osazẹ. Uji wu a. Ye. Ye, Osazẹ gbe mọ. Ye, Uji wu na, ọ ma di mẹ gbe yọ. Imade ne ọ wa ye gbe ovbi ọghan ya dẹgbẹ, ọ di mẹ. Iye, emwi nọ, la wa ma yin. Emwi nọ khọn dẹ ẹki. Wẹ mẹ ni ka. Ye. Amẹ nọ khẹ Imade nọ, ẹ ọ dẹ ẹki. Lare, ẹ wẹrẹ gbe ka ghẹ, Osazẹ ye obọ ẹre wọ rriẹ. Ye, Osazẹ bu ye. Awa, Osazẹ. Osazẹ mọ sisi a. Osazẹ bu ye wa. Osazẹ ni wẹ vbe kọ ọmwa ne ọ sẹtin gbe hin, a ma wẹ ọmwa na gbọn gbe a. Ye, Osazẹ. Imade, Imade wẹ gu unu wẹ gia guan. Okpia ne ọ ma mu igho ye wẹ, wẹ de gbo. Gbe unu bọ mu wa, unu bọ mwẹ gua. Ye, Osazẹ ye obọ ẹvbo rria. Ẹ tẹ Osazẹ ni o. Ẹ tẹ Osazẹ ni. Made. Uji ni eke ne ọ rhirhi a yọ lẹ emwi vbe uwa. Ọ wẹ irẹn guan. Ọ dẹgbe rhie agbọn rria vbe ukpo si ọ ye la. Ẹ vbe rhie agbọn rria. Rhunmwuda wẹ, vbene ọ do ya sọrọ ye uwa vbe Osazẹ love. Egbe ọghọrẹ. Ọni wẹ viẹ yi. Ọmọ wa viẹ ne egbe ẹgbọ ne u la wa. Imẹ wẹ wọn. Egbe wẹ egbe ọghọ Osazẹ. Egbe ọghọ Uji rẹ. Egbe a dia ọghọ Osazẹ. Egbe a wa dia ọghọ Osazẹ. Uyi ọre ọ lẹ ivbi gu wa. Wẹ de gbotọ sẹ, wẹ ti wẹ ma sẹ. Wẹ de gbotọ. Ẹ, ọre nọ biẹ sẹ, rhunmwuda ivbi ẹghọ na ya du, na do ye. Ẹ, ọria na. Rhunmwuda ọria, ẹ, Uji khin. Ọ si enu imẹ ye yọ. Aguan, ọ si enu ye yọ. Wa ye gbọmọ ha yọ. Tie. Osazẹ, Osazẹ gu yi, Osazẹ. Ẹ, isi mọ kpọ. Osazẹ ọta ẹ owẹ. Yọ gha ma imẹ la, u yọbọ kpa mẹ. La, ẹ kọ ba wo wa ni, wo wa la, wa la, wo wa. Urẹ na mu yọtọ nẹ nọ viẹ yọ. Ẹ gbe mu otọ. Ọ gha ivọ ya hi ẹkua. Mẹ wẹ wa, mẹ nọ sunu. Mẹ gha, mẹ rua. Ide, ọ wẹ yo sisi gbe, nọ na so. Na ye ka na je. Ewu fọ ma de fua, ewu fọ ma de fua. Ọmọ Osazẹ gu vberriọ na. Iran gha ye gbe mu otọ vbe ẹre. Uyi a dia lẹ ivbi gu wa. Uyi vbene u khian nọ, wẹ gbe rhie agbọn. Uwẹ gbe rhie agbọn. Uyi dọghẹrẹ na. Usogua. Uwa ghi sẹ ivbi. Osanobua nọ wẹ ya, Uyi. Wa gbọn gha ye. Ọ wẹ ma emwi nọ sunu, ọ wẹ te irẹn wa khian. Erriọ khian ye nẹ. Na wo wo, wẹ gbe yo, Osazẹ ya sẹ yeye. Osazẹ ma yọ kpa nọ si. Ẹrriọ bọ kan lọ sunu ju aro. Je ya do so wa. Iyo ni mẹ. Wa ma imẹ. Okhuo ne ọ dẹgbẹ wa viẹ fo nẹ wa so wu ma. Osazẹ. Baba. Osazẹ. Emwi ne ọ sunu na ke gbe egbe gbe. Ọ wẹ egbe gbe mwẹ. Emwi ọkpa ni nọ ni tama ruẹ na wẹẹ, emwa hia ni rre ẹvbo ima na, iran wa ọkọ vbe ogbe ọtuẹn. Ẹgbẹe ima hia fẹfẹfẹ, ikpia o, ikhuo, ọmọbọ ọmọ owẹ o, iran vbe mu ọkọ wẹ ogbe ọtuẹn. I na wẹ ne I tie ruẹ, wẹ a gu tie ruẹ, ne I gele nọ, deghẹ u mwẹ obọ ne ọ gbe ọtuẹn. Ẹsin ma vbe, wa wẹ u mwẹ obọ vbọ, u gu mwẹ wa rẹn yan, irẹn vbe ne iran vbe ya khama iran wẹ, gie vbene ọ die. Avbe emwa ọkpa ma eva. I ti gbe otọ wan, eni wa ta, ni wa ta ẹkan. Avbe emwa ọkpa ma eva ya mwẹ yi. Osazẹ. Vbene uwẹ gha mẹ na wu wẹ mwẹ obọ vbe ne ọ gbe uyi. Ẹ ọmọ wa rhie agbada billion na kọ rhie osisi ya fi ọmwa vbene ọ ya wu na gha. Deghẹ vbene ọ ta ye, a na vbe miẹn vbe uwẹ tobọ uwẹ, ọ ma gu ẹ ru, u na ya yọ ọmwa obọ, u rhie igho ne okpia, u rhie igho ne okhuo, wẹ ne iran ya gu ẹ gbe, wẹ ẹvbo ye vbe gbe. Wẹ ma wẹ vberriọ. U ma ru. Ẹ ghi ku Osademọ ne iran gbe otọ wan. Ẹbọ de o. Ẹgbẹ hia fẹfẹfẹ wẹ, azọ rre egbe na, osọ rre egbe na, ne iran mu egbe, ne iran gha tie ruẹ, u vbe gha viọ obọ, u dugbo. Wẹ ne ẹbọ ne ọ rre egbe ima to ẹre, ne iran ya gha viọ ekhua ne iran ya rre. Osabọ yẹn, vbe ẹbọ Osabọ yẹn, obọ ẹre ya gbe, ọ ma miẹn kue. Ọbọ ma ya mwẹ yi. Iran i rre evba, i lele ẹko a. Ikọ na wa miẹn nọ a. Ọba ọma. Ẹmwẹ ni kẹkẹ ne uwẹ ghi mu egbe ẹre na, vbene a na miẹn wẹ sin mẹ, vbene a miẹn tobọ imẹ ma yayi wẹ u mwẹ obọ vbọ. I ma yayi wẹ mwẹ obọ vbọ, na yan unu yan ẹn. Ọ keghi bun gbe rhunmwuda, a zẹ landlord na, ọmọ wu vbe na, a zẹ landlord na. Unu, I wa ya mu unu ẹkan. U ya mu. I ma mu ẹsẹ. Unu mwẹ vbe ọ si okhuo nẹ. Emwi ni khama ruẹ, wa mu egbe ẹbọ, ẹ wa tie ẹbọ yọ. Uwa mu ẹmwẹ ne ọ yu mu iran sẹ fẹ yẹ vbe ẹbọ na tie vbe ẹgbẹ ima nọ nian. Na mu ẹbọ rre ekisi ẹvbo rre, eja nọ vbe ẹgbẹ ne ọ guẹ, ọ je vbe otọ, a i tie ẹre yọ, a gha tie ẹre yọ, ọmwa ni, u ghe Osabọ yẹn nian, u ghe ovbi asamota ne ọ i vbe wu. Ọ ke wọ na vbe ka, vbene I khama ruẹ na nian wẹ, a i obọ gberra la fi, deghẹ uhunmwu ọkpa vbọ, wẹ va vbọ, u ma ho ne u miẹn ẹkpo. Baba, I ma wẹ. Ọ ma, a dia khẹ ẹbọ. Dọghe ẹbọ ni vbe nọ, a vbe ma ẹrọ. A dia khẹ ẹbọ ni. Iran viọ ẹbọ ni, ya vbe vẹn ọsẹ ghẹ. Ọ ma. I ma gbe uyi, I mwẹ obọ vbọ, baba. I mwẹ ọma. A wẹ ẹbọ ghe na ya siẹn nọ kẹe, ẹ ghi owa mwẹ. Baba, ẹ i khama ruẹ sẹ, baba, mẹ nọ Osazẹ nọ. Uso, iru awa. I tie ruẹ na wẹ ikpọ eva ẹre eva ne ẹrọ gba si aya gbọn, so tun aya ba mẹ kpo. Lẹ enia. Eva fi ma la mwẹ. Ẹ! A mu egbe o, wẹ u ma ho ye otọ, okhuo na ho ye otọ gba do wẹ, tua vẹ ẹbọ, mẹ tobọ imẹ, mẹ ma gba wẹ nian, u yan gbe. Ya ghe ne okhuo ne u rhie, u gbe ovbi iyuẹ nẹ, ya ghe ne okhuo ne u rhie. Hai! Iye. Emwi ne ọ sunu. Ọ, emwi ne imẹ vbe ghọghọ yi vbọ wẹẹ, ọ mẹ ke ya mu igho ye ọghe uhunmwu. Akpọ ghi mu igho ye obọ uhunmwu nẹ, wa ke gbe ovbi ọ, iran wa ke gbe ovbi ọghan dẹgbẹ. Ọni emwi ne imẹ ghọghọ yi vbọ. Iyọgha ma. Osa wẹ sẹ o. Iyọgha ma. Ẹ i winna mu igho yọ, ma mu igho yọ, ẹ i problem nẹ. Emwi ne ọ wa re problem nẹ. Osazẹ khian te khama mẹ wẹẹ, ẹ i rẹn ọgbọtiọnrẹn. Ẹ khian te khama mwẹ ghi rẹn mwẹ obọ uwu ne ọ gbe ọtiọnrẹn na. Osazẹ, Osazẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na wẹ yayi. Ao, vbene imẹ miẹn Osazẹ ni, mẹ ma ghe ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe ne ọ wegbe vberriọ. Sokpan ọkpa nọ, ekhọe ruẹ ne vbe khama ruẹ wẹẹ Osazẹ ọ gbe. Ẹ si ẹzọ Osanobua, ọ wẹ orhiọn ne ọ gbe orhiọn, orhiọn ne ọ gbe orhiọn vbe orhiọn. Iran keghi gba jẹ ẹrinmwi. Ọmwa ne ọ ye ukpo esi gbe ọmwa, ukpo esi ọ vbe la ye owa. Si ẹre ne u do Osanobua jọjẹ. Ọni emwi ne imẹ miẹn vbọ. Emwi ne imẹ khian ru Osazẹ rẹ, ọ rrọọ mwẹ ekhọe. Mẹ ta gha gbe. Emwi a wẹ ẹre rrọọ mwẹ ekhọe. Ma dee, de emwi a wẹ. Wẹ sẹ ne I ya ne imẹ. Wa wẹ khama mwẹ de emwi ne ọ ma ma. Wẹ sẹ ne I ya ne imẹ. Ma dee, emwi ya rhie isi ne I ya gbe ọmwa wa, ọ ma di rẹn gbe. Ekhọe wẹ wegbe sẹrriọ, uwa ya gualọ owẹ rre ẹvbo na, wẹ ne ọ bọ rre owa osisi. Ẹwẹ ma dee, u je ghan. Irẹn gu fi osẹ mẹ, u je ghan. Kọ. Action! Police, wa lele mwẹ rre, emwa na nọ. Wa lele mwẹ. nẹrẹ. Sazẹ! Sazẹ! Mẹ nọ, ladian. Olakpa yẹn na hin. Mr. Man, your eyes. See, you need to remain silent because anything you do or say now will be used against you in court of law. Yeah, move, you murderer. Move. Move in. I said move! A tie wẹ gbe a. A tie wẹ gbe a, Sazẹ. Lele ya. Oga, no murder. You no murder. Made, Made, ije vbe ọ khin? Ya, Made, vbe ọ khin? De emwi ọkpa ne ọ si ẹre na na miẹn egbe, u na kpa, u na ye mwẹ ekhọe ni. Ya mu orhi ne ọ lakpa ya, ya mu Osazẹ. Ya mu Osazẹ a rrie eghan. Wẹ wa gu mẹ gu vbe na miẹn wẹ Osazẹ, ọ wẹ fi owerriẹ vbe obọ, ọ gbe uyi. Ọ wẹ miẹn mẹ wẹ Osazẹ ọ gbe uyi. Wẹ i ya hẹ wẹ Osazẹ ọ gbe uyi ẹ? Ugbẹn i ya hẹ. Vbọzẹ ima na ghi ọgbẹe? Vbọzẹ ima na, ọ na ba rhie emwa na do a di tama ẹkuọ vbe ẹdẹrẹ wẹ, rẹn fo obọ ẹre ne ima vbe ọtiẹn nẹ, ma ti ma rre. U wa gu mẹ ma rẹn, emwa mwẹ ne ọ gha rre ẹko, mẹ, vbene I khian gu egbe ni, udu irẹn degbe, ne irẹn ya mẹ ti gbọ ọtiọnrẹn na gie ẹre, eni mẹ khian vbe ru ẹsẹ vberriọ ni wẹ, ya ru ẹsẹ vberriọ ni. Ẹ ke gha ni ladian. Made. Ẹ ke gha ni ladian. Made, o wẹ ghi miẹn ẹse mẹ ne Osazẹ ru ẹ. Ẹse ne ọ hin na mẹ ru dẹ ye. Made, de emwi ne uwẹ khian ne odẹ ma gua. Made, ma miẹn eke ne u fi erriẹ na, mẹ ne iye uẹ, I mwẹ obọ vbọ. I mwẹ obọ vbọ hiehie. I fi erriẹ emwi rhọkpa. Vbene uwẹ ye na, e punishment ọghe ọ khian wa rhie ẹre zẹ, ọ rhie ẹre zẹ. Mẹ a sẹ station ban. E station mẹ rhie na, mẹ a sẹ evba ni ban. Imẹ a nẹ iran do ma ye guan. Hey! Na ma ye guan wẹ iran gbọ tiẹn. Ne iran ka obọ gie obọ ta. Ẹmwẹ a nọ wẹ ta kpa. Obọ ta. Mẹ khian nọ wẹ Made. Do sẹ ọkpa ne uwẹ miẹn gie mẹ. Ye Osazẹ. Ọ sẹ rọ na miẹn wẹ, ọ na, ọ sẹ wẹ na rhie ẹmwẹ obọ wẹ, Osazẹ ọ gbe uyi a. Ẹghẹ ne iran ma na gu egbe iran na ma sunu. Ẹghẹ ne iran ma na gu egbe iran na ma sunu. Uyi ọkpa, uyi Osazẹ ọkpa, ọ i, ọmwa ne iran gbe uyi gba gbe irẹn mwẹ. Ọ na wẹ Osazẹ ọ gbe uyi. Yes. Ọ na wẹ Osazẹ ọ gbe uyi. Made, nọgbẹ. Ẹ kha ghi ju ẹre owa. Ghẹ kha ghi ju ẹre owa. Mẹ kẹlẹ tutu wẹ na sẹtin mwẹ ekhọe ni, ya yo lakpa ya mu Osazẹ. Ọ i da suẹn na. Ọ i da suẹn na. Ọgbọ ma ya sẹ wẹ khian. Ọlanisẹ, itọni na mu. Made, ọgbọ ma ya sẹ wẹ khian. Wẹ sẹtin wa mwẹ egbe ghi bisi na, e gha tọn si na. Made, ọ bọ wọn na miẹn ọnọ na. Ne Made wa ya ye university wa rrie, ọ na wa fi wẹ rrie, I ma zẹ ne iran rrie nẹ, vbe ẹvbo ne ọ yo kẹ na na yo wẹ dee. Made, akhu gha khuẹ dee, kha ghi ju ẹre owa. Hey, ọvbokhan na. Made wa khian ọgbọ ma ye ẹse. Iran sa, ọma. Hey. Arowa o. Arowa. Ayo. Thank God. Dọmọ. Oye koyo. Dọmọ sa wa tọ pẹrẹ. Yo. La ẹgu emwa na wẹ pa Imafidon. Mo wa Imafidon. Oh, thank God. Ọ vbe ma. Imẹ rhie ẹvbo na, sunu ẹvbo na gie emwa na ma wẹ emwa na wẹ Imafidon. So, dọmọ sa. Iwẹ ne I wa khama ruẹ. Ọ gha rẹn rhunmwuda ovbi ọtẹn mwẹ ne ima ya lakpa mu, ne ima wẹ ne ọ rhie ẹsẹ na. Ne ọ gbe ovbi iye wa kpa vbe okhuo. Ọ ya wẹ rre. Ẹgba! Efalare, ẹgba ẹvbo. Ọ ma gbọ, ọ ma gbọ, emwi ovbi ẹvbo na ni ka khama ruẹ ba. Osazẹ ne uwẹ ta na, mẹ ma rẹn. Ọ ma. Emwi ne ọ sunu, emwi court ne ọ la na. Ẹvbo ke ibu ni a gbele. Avbe gbama young young boys. So 12, police viọ rrie mortuary ma, mortuary management ma, iran na gie uhunmwu. Iran wẹ na ya gualọ family man ni ke ya do viọ khian ne ọ ke eva. So police wẹ iran fi obọ yọ ọkpa ẹkpo vbọ, iran na miẹn ID card ọghe Uyi. Uyi Imafidon. Ẹhẹn, something like that. So, ẹ i mẹ ya trace ẹvbo na dee. Iran na khama wẹ nọ. So, wẹ do khama wẹ, whether wẹ nọ, I don't know, Uyi. Ẹo, ovbi ọtẹn mwẹ nọ. Ẹhẹn, cultist rivals ọghe iran, iran gbe because cultist ẹre nọ. A wẹ te ọ ya khian fi wẹ bu ne ọ ma khẹke ne ọ khian fi, rẹn ma ghi gbinna ro re, iran na wa hu ẹre. Ohun ẹn fo, avbe awẹ vbe ya fẹfẹ, a ghi ya wọlọ. Ohun iran wa rhie nẹ, ghi rival ghẹ. A wẹ iran gbe nẹ, udia ne iran ghẹ wẹ, otilo ọdọyọ nẹ. So, police do ya pack iran kua evba. So, mortuary attendant na, mortuary management ma na wẹ, by mortem, a ma miẹn emwa ne ọ yan eva nọ kẹ, a wẹ mass burial. Like 1 feet a vian kpa gbe. Ẹ lẹ vbe uwa. So, ẹ na i gualọ uwa. Uwa wo wa do mu before month end. Ọmọ, te kini si nu wa je, ya tie ẹgbẹ mwẹ. Ọna ni mo para do. Ọre side Kasoro, Kewa Road. Kasoro. Ọmọ. Ẹ nọ wa rọ wa kpa ni. Ẹ nọ. Dọmọ. Ọmọ yìí. Wa rere dọmọ. Ẹ sẹ ba dọmọ ni kí á ní ìwọ yìí. Ẹ wa wa ro wu ẹ, ugualẹ, uwu family yi, ẹ wa hin. Okay. Because ẹ ya họn ẹ ba, ọ yi ri fo, ya re nẹ. Ọmọ. Ọ ma khẹke ne ọ ma fi unu ẹbe, ọ ma zẹdẹ khẹ. Ke! Iran na wẹ ne ọ ma rẹn gha ye unu ẹre ruẹ ra, ne ẹ gha ye unu te emwi ne ọ ma khẹke. Ẹ ma hia wa mu Osazẹ. Osazẹ nian. Osazẹ wa bolo ya ẹre gha vbe odọ. Sokpan ọkpa nọ, Uyi ma khọ ọmwa ne ọ rre court. Uyi rre court. Vbene ọtiọnrẹn yan sẹ vbe Osazẹ, Uyi ma ta ẹmwẹ ọkpa vbe unu wẹẹ kevbe iran ru ọtiọnrẹn. Ya tie ẹgbẹ mwẹ, I ma gualọ emwi ne a khiọkhiọ ọghe Osazẹ na, ne a ya rhie ẹre ke erhanre. Iu, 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 iu. Iran na wẹ ne ọ ma gha fi unu ebe. A fi unu ebe. Ẹ ka mẹ ọmwa gu agbọn ọmwa wa. Ọma, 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 ọma. Ọmwa dọmọ. Ee, Osazẹ. Ee, Osazẹ. Ẹ gui o. Ọ tie a khẹ olakpa ne ọ gha rre okhuo olakpa ne ọ gha ye. Ẹ baba, dọmọ. Ẹ i nọ. Baba. Ọta ni nọ wẹ, ọna olakpa nọ ni gha miẹn vbe okhuo olakpa nọ ne u gha ye. Osazẹ ọ vbe ya dizigha gha vbe. Osazẹ ghe tu dizigha gha vbe, ọ na rhie ase ni mudia mu. Mẹ ọ bọ Osazẹ. Baba, ma ka dizigha. Olakpa nọ mẹ na rhie a die ogun mẹ. Osazẹ dọghe ne ọ kpa ru. Olakpa nọ na lele a die. Baba. Baba, ma wẹ rhurhu ọkpa. Baba, do no start, no do well. Ọna olakpa nọ na ma nọ olakpa ni ọgbẹ. Go that side, old fool. Baba, do no start, la. Yẹn nọ nọ sa wa oni. Ọ wẹ rhie a die ogun. Osazẹ de ni rọ mu na rhie a die ogun ka ẹgbẹ. Ka ma vbe ni, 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 a die ma. Baba, ibi da ma sun. Osazẹ. Baba. Vbene uwẹ ta na. Olakpa na, ọ rọnmwẹ ọmwa agbọn otọ, ọ rọnmwẹ ọmwa agbọn owẹ, ọ wẹ ne imẹ go that side, old fool. Baba, I go la o. Iripọ, da I na miẹn wẹ, iwa ya lẹga ẹre na, ọna ya khu, eno ya vbe biẹ kugbe ni si ẹka. Baba. Ne I zẹ gie ma wẹ. Mẹ Iripọ a ta ẹdẹ rẹ ọ. U ka rẹn ye olakpa, ẹ gberra nẹ. U ghẹ rẹn khian kpẹgbe na. A ya mu igho yọ, unu mi ke na gha ọkpa usun egbe na. A ya mu igho yọ. Mẹ nọ. Ehe. Eghan ọna ya miẹn okhuo rrie. Evidence mu ne emwi ne ọ ma ya rrie. Ọ de yọ, u ye rre, u ghi kẹkan do na rhie okhuo rrie. Emwi ne ọ gba ẹre nọ. Wẹ vbe ta ẹghẹ ni wẹ, ne isi ma de ya, Osanobua vbe yọ mwẹ gu. U kue. U ma kue. Ẹ tu ya wọ. Ovbi mwẹ ọre ne ọ ta na nia. Baba. Uhun. Ẹdẹ ne a vbe ya mu igho yu ọ, u ghi rhan ọmọ wẹ go that side, old fool. Ẹ o baba, a gberra dọ ni nẹ na. Ọ go that, you old fool. Baba, ẹ gui. Go that side. Iwinna mwẹ gha ru. Iwinna wẹ nọ. A vbe gberra dọ ni nẹ. O ma, eri ru wẹ, gẹgẹ ni khọ wa. Na rọ mi mẹ, mẹ sẹ gbi ma ni na. Vbe ni gẹrẹ wẹ nu ẹ ye. Ẹ gui la o. Osa vbe wẹ emwi je nọ na miẹn okhuo. Ọma, deghẹ erriọ nọ deghẹ erriọ, emwi ya fẹ ru iyabọ. Ọmọ ovbi hin na ni. A ka ya miẹn ibiọ, de ẹvbo ne ọ wa ni. Ẹ, baba, ẹ wisi. Ovbi isi khin. Ovbi isi. Ba nẹ jo wa. Ẹ u ta na ovbi isi. A tie go that side, old fool, ọkpa sọ wa wa, rọ wa wa. Ovbi isi. Iguogbe kere ovbi isi. Ise iguogbe. Iguogbe nọ. Enogie iguogbe ni ma. Ọ ma gbe, ivbi iguogbe ya ne mobọ ma rọ. Ọma, deghẹ ọ nọ deghẹ erriọ, a ka lele ẹse owa nẹ. A ka vbọ. A ke ya ru obọ yọ. Ọ ya mwẹ rhie ẹre. Ọma, I ya ye uwẹ koki. Ọmọ wẹ khe na nian. Gu mwẹ rhie koki ye nọ. Baba, wẹ sẹ. Wẹ wẹ, I gha yi iku ni na wọn ka ẹgbẹ ni. Avbe koki na, ẹ vbe ni si ya ni ẹvbo. A gha gie igha, a gha koki vbe igha. A gu mwẹ na ne biẹ gue a. Gu mwẹ rhie koki gue. Ẹ baba. Ide o. Ya vbe gualọ ni rhie gue. Wo wiki na. Inu a gha wẹ, gold sasẹ ne ọ fu wa, tẹ iwe ne. Baba, igba, i ta mi gbe mi ni. Ni rhie koki gue. Imade, I ya ye ubẹghe mwẹ ne I gha tama wẹ. I ya ye ubẹghe mwẹ ne I gha tama wẹ, Imade, vbene I ka sẹ, a guan ẹhọn, ọ gbe ọmwa sẹ ọgie uwu. Ẹ, ọ gbe ọmwa sẹ ọgie uwu. Igho rere ne Osazẹ wa zẹ nuẹn, u na wa ye owa na wa ya si ẹwaẹn, u na ya si ẹwaẹn, u na wẹ ọtiẹn ghi nọ ghẹ uyi. Ubẹghe yan. A wẹ uyi yan ghe ọ la ukpo sisi rrie. A wẹ uyi, ẹmwẹ otu ọkpa ima ne iran wẹ iran tie ẹre, ne ọ wa ya deba, ẹ ya na ye osisi sa gbua. Ubẹghe. I na tie orinmwẹ na khama na wẹ orinmwẹ, utọ mwẹ, ẹrọ nọ na. Utọ mwẹ ẹrọ mwẹ kie werriegbe. A wẹ orinmwẹ na wẹ rre ugbain. Ọ na wẹ rre ugbain. Ọ na wẹ irẹn ma rẹn uyi evba kha rrọọ. I na ghe wẹ ghẹ. Vbe kiekie ẹdẹ nẹ na yan? Ẹ miẹn etẹn mwẹ na hin. Emiẹn kue ghe ẹ na hin. U ma rẹn ọsẹ vberriọ wẹ, a wẹ olakpa. Olakpa ne uwẹ ke igho mu ye obọ wẹ ne ọ ya mu Osazẹ a rrie ogbele ghan. A wẹ Osazẹ khian ghi rrie ye owa na zẹ vbe avbe. Iran wa mwamwa emwamwa ni vbe uwu obọ ne iran hia dugie ọnrẹn ne iran. Ghe wẹ vbe nẹ. Ghe wẹ, I na gu ẹguọn imẹ la wo wo. Imẹ ziengba agbọn, u na wẹ dẹdẹmwẹdẹ. U na gbe Osazẹ, ọ na gbe ye ẹse. Ghe wẹ, ghe. Ene piẹtẹ, ene po, ene po, ekhue wẹ mu mwẹ. I, Osazẹ na zẹ igho ne otọ zẹ igho ne ukhun. Ovbi ọha ni, ọ rhie ibiẹki, ọ gbe zọbu lele ore na hia. Ne ọ miẹn mẹ wẹ, u je owe school, owe ebe ni, u ladian. I na yo, mẹ i wa uga bu vberriọ na, I wa ọkẹkherhe, I ye graduate, a khian gha tie mwẹ, ghe graduate ma ghi dueti. E graduate ma ghi dueti, ọ ghi ye piẹtẹ. A khẹ ne ọ wu na lẹdi nọ kẹkẹ. Ghe, I wẹ ne I gu ẹhẹn, ọ khọnmwọ sun mu sun erhan sun ri, ọ ma kan mwẹ. Ẹdẹ ne Osazẹ a wa dugie ọnrẹn ni, mẹ ne iyuẹ, I khian wẹ emwi ye lele Osazẹ. Te imẹ khian otọ ẹkpẹti, otọ ẹkpẹti, ẹ i khian yọ dẹmwẹdẹ rre. I khian yọ, I ya vbe khama Osazẹ sẹ vberriọ wẹ, mẹ guẹrẹ vbe azẹ vbe iye, I ya mudia ne ọmọ ni. Rhunmwuda ọmwa ne ọ yan ẹse, te ọ rhie ẹre. Ọ rhie ẹre. Uyi khian lẹ emwi iwe wa, Uyi, ọ khian lẹ emwi iwe. Ẹ wẹ ne gbe rhie agbọn na, obọ dẹkpẹn ne ọ fi yu egbe, obọ dẹkpẹn ne ọ fi yu egbe, Uyi. Erriọ ne ọ wa miẹn, ẹ, ovbi ọghẹ yan, ọ ye vbe na, azẹn na gbagba be yọ egbe, ọ miẹn ọ vbe na, ovbi ọkhuko ne ọ de ya mẹ, emiẹn tẹ mwẹ. Imade, efẹn wa tuan vbe Osanobua. Iye, iye te vbe te vbe ne miẹn vbe agbọn na. Ẹ gie ina, ivbi ogie vbe na hia. A wa fọ yẹ. A vbe gba kọrọ ogie Imade. Ẹghẹ ne egbe na mu wẹ, ẹghẹ ne imẹ ya rre sadness. Na i vbe ye na na, wẹ mẹ egbe i vbe mu wẹ rre sadness. Eo, aro ne ọ wẹ ko ghe ko nu jo. Imade titi kua vbe ọko rọ. Eo, baba, iye te ya wu ye ọvbokhan. Imade titi kua vbe ọko rọ, Osanobua. Eo, vbene u mose sẹ rọ ma mwẹ wẹ. Ekpagua ye bo ta rọ, vbene a ye to bo ta ẹwẹ. Emẹ so nọ nọ mose, sokpan ọkpa nọ, ẹwẹn rre uwu emwa. Wẹ ne ọ bọ vbọ ọmwa. Ma disco sco. Ọ sẹ vbe nọ vbe egbe. Gu mẹ gie. Eno so gie na hia. Uvbi a una e. Let body catch me small na, wetin happen? Ao, eno egbe mu mẹ na wẹ ma understand. Ghe ma o, ọ sẹ wẹ mẹ ghe, mẹ gui, I wa rre do gie kẹkẹ. Egbe na gha muẹn. Ao, ujo wẹ te wa si wẹ vbe iyeke vberriọ na, ne ọ ghi rhie ne imẹ sẹ vbọ, iran ukpo esi ọ la rre, pọpọ asọn. Osi ne ọ mwẹ unu nẹ. Ebulẹ te ne iran wa rrọọ ẹwẹ. Osanobua, Osanobua. Ne ọ ghi rhie ne imẹ vbọ nian. Osazẹ, okhuo ọghe ọ khian wẹ marriage. Okhuo ne ọ rhie ne iran wẹ gbe ẹmwẹ ghe ogbe o. Emelu 16, ẹre de ibo iba Osazẹ na. Ne imẹ ka sẹ ni khin o, emelu ye rre ẹgbẹe gẹ ni, iran fe egbe. Osazẹ, ivbi ẹvbo na ye, ọ wa gha kpọnmwẹ ehia. Ọ ghi viọ gu mwẹ na miẹn eva zẹ vbe ọse agbọn ni khin nuẹn. La ni sẹ ọse ni khin nuẹn. Zẹ vbe ọse ni khin nuẹn, a ghe style mẹ yọ ghi mẹ sẹ. A yọn yin. Mẹ zẹ gbẹdẹrriọ, I na mu ọkpa khẹ ruẹ. Ọ do wẹ, I ma mu ne tailor, I hẹn wa jo. Wa jo nian. A wẹ jo a, vbọ khin na e? Ne u wu nẹ. Mu wẹ ne uwẹ ya rọnmwẹ oji a. U na wa sẹ okpia agbọn a re, u na ya lele atakparakpa ne ogie oji. Khama, wa na yin, wa gbe yin mwẹ vbe iyan na. Ha? Iran wo tuọ deba. Ha? Wa na tie oji ẹ. Ọ ka ra wẹ a. Ọmwa ne ọ deba tu vbe oji, de emwi ya lu khian ni egbe. U na wa sẹ okpia. Holy, holy, holy men. U na wa si ẹre, u na ya lele, u na ya lele oji. Wo je marriage Osazẹ, gia koko a khian nian. Gia koko a khian. Vbe na kun emwi na e. Ujo a. La sẹ emwi vbe na kun emwi na e. Erriọ egbe wa kan dẹ, egbe ne ọ kan wẹ ke erriọ kan. Ghẹ ne ọ jẹ mẹ vbe nene emwi hia na. Nene okhuo ne iran wọ rrie ye owa, ne iran wu ya ye obọ wẹ rrie ẹgiẹ. E police ne u rhie rre do ya muẹn, ọ khian rrie. U na wa fi ọkpannike, fi ọkpannike, fi ọkpannike, fi ọkpannike, a ru okhuo a rhan gbe, a gualọ ẹfe gba ghi rhulẹ gberra ẹre, ọ wẹ na. Ọmwa na wẹ erhan ye emwi gbe, erriọ wa je. Uwu ji kua, ya mu eteke wẹ gbe. Ya rhunmwuda wẹ zẹ eteke wẹ. Eteke wẹ ne a viọ, ọ gha eva te sẹ ọmọ vbe rhunmwuda wẹ viọ eva ba ya viọ guẹ. Vbene Osazẹ wa yọ wa promise mẹ, ọ wẹ iran mu obọ mẹ lu ọkpa mẹ, ya rre do fian ne uwa vbe fian ọmwa ne uwa lu gbọn mẹ. Erriọ irẹn ghi ju gha rre evba, I ju ẹwu yan ọmọ lagha vba. Aghọghọ na vbe biẹ ọmọ dan. Shut up. Shut up. Ọnise. U ya bi mọ ba. Eo. Eo, Osanobua.